kita kembali dapat menyaksikan Pesta Kesenian Bali ke-48 tahun 2026 yang merupakan tradisi tahunan dengan menampilkan puncak-puncak budaya dan kreativitas keragaman, sekaligus pelestarian budaya, ekspresi, dan keindahan masyarakat Bali. Dan pada tahun ini, Pesta Kesenian Bali mengambil tema Atma Kerthi, Jiwa Sida Parisuda, yang bermakna memuliakan jiwa paripurna. Hadirin yang kami hormati, di tengah-tengah kita telah berkenan hadir yang terhormat para dewan juri, I Wayan Tusti Adnyana, Ni Komang Sekar Marhaini, Sang Ketut Pesan Sandiasa, dan para pecinta seni yang kami hormati pula. Hadirin, pada siang hari ini, Selasa 23 Juni 2026, bertempat di Kalangan Ratna Kanda, Provinsi Bali, kita akan bersama-sama menyaksikan Wimbakara atau Lomba Taman Penasar, Seka Taman Penasar, Gamelan Sundaram, Banjar Binoh Kaja, Desa Ubung Kaja, Desa Adat Pohgading, Kecamatan Denpasar Utara, sebagai Duta Kota Denpasar. Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum acara dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam oleh Sekretaris Panitia Pendukung Pesta Kesenian Bali ke-48 tahun 2026 kepada perwakilan sekaa. Untuk itu, mohon berkenan untuk naik ke atas panggung. Disilakan. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang kami hormati, langsung saja kita saksikan bersama persembahan dari Sekaa Taman Penasar, Gamelan Sundaram, Banjar Binoh Kaja, Desa Ubung Kaja, Desa Adat Pohgading, Kecamatan Denpasar Utara, Duta Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan Ulah Aluh. Ulah aluh adalah ujaran yang sering diberikan kepada orang yang berlaku serampangan atau sembarangan. Secara etimologi, kata ulah berarti mengusir atau menghalau, dan aluh berarti mudah. Maka ulah aluh adalah peringai orang yang mengusir kemudahan itu, sehingga hal sulitlah yang akan diterimanya. Dalam hal ini, bunuh diri adalah salah satu jalan serampangan, ibarat menjauhkan kemudahan dalam hidup, sehingga mengambil keputusan yang dalam istilah Hindu Bali dikatakan ulah pati. Kiki adalah orang yang merasa hidupnya selalu terhimpit, serasa tiada hari tanpa derita, memutuskan untuk bunuh diri. Ia memperkirakan setelah bunuh diri akan menuntaskan masalah hidupnya. Namun apalah daya, malah sebaliknya. Seketika ia dihalau oleh istri dan keluarganya agar mengurungkan niatnya untuk bunuh diri, karena ulah pati adalah laksana ulah aluh sebagai salah satu kejahatan, yaitu memperkosa atma dalam diri dan juga akan memberikan kesusahan bagi keluarga hingga lingkungan. Sumber bacaan: Bhagavad Gita, Parasara Dharma Sastra, buku Tata Susila dalam ajaran agama Hindu, Sarasa Mucaya, Arjuna Wiwaha, Taittiriya Upanishad, Manusmriti, Lontar Atma Prasangsa, dengan koordinator Panji Indra. Penata drama dan tembang, Adi Santika, Ni Wayan Karti. Penata iringan, Deni Saputra, I Putu Dian Mahendra. Penanggung jawab, Jero Kelian Adat Banjar Binoh Kaja, I Ketut Suena, dan Kepala Kewilayahan Banjar Binoh Kaja, Ubung Kaja, I Wayan Roni Antara. Hadirin, mari kita saksikan bersama penampilan dari Sekaa Taman Penasar, Gamelan Sundara, Banjar Binoh Kaja, Desa Ubung Kaja, Desa Adat Pohgading, Kecamatan Denpasar Utara, sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Rama panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Asapunika taler Ratu, Ida Dané pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang. Luir sampiraning suarga sayuwakti manah titiang rikanjeng sekali. Napi té sané mawinan? Duaning titiang saking seka gamelan Sundara, kapaica galah pinaka duta kota Denpasar. Sané pacang miletin Wimbakara Taman Penasar rahinané satmaka. Naon? Dening petrone malih bos wénten atur inggihan parilaksana titiang. Sané nénten anu sajeroning arsa Ida Dané sareng sami. Ngriinin titiang nglungsur agung pangampura. Oke. Napi sané katur malih jebos wénten pikenohnyané yadiastun amatra. Nggih. Wantah kadi asapunika maka pamurwaning atur titiang. Taman Penasar puniki pacang kakawitin. Om Awighnam Astu Namo Sidhya. Om Anubhadrah Kratawiyantu Wiswa. Lén kurenan selingkuh. Bena dadi nak lacur. Anggon kena macang idup. Kebak-kebak ubinge sepalan macang mati bunuh diri. Mémé, alé tiang mai mulih. Mémé, ajak tiang balik. Madak pang ada CCTV. Sing jadi idup cang viral, di bangko cang viral. Bebo, cakal barang ke tanah wayah dah. Cang mawatih idup. Om Santi, Santi, Santi. Mula aluh ngulur kita pasang, ini kan beda. Dah, Déwa Ratu, beli né, beli né, tuun, beli né, tuun, beli né. Ya, apa orang bilang tuh? Aing maksudnya dia nyemak kayak begitu, tuun, tuun, beli né, tuun, beli né. Wéh, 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 beli né. Ngediolah cek tuun, tuun, udah ketiang lah, gue kan. Ini ngediolah sih, yang ngoyong, ngoyong. Yang cantik, lah, tadi jalan tuh salah. Wah! Cek betul, gue cari nonya. Sing tawang nyai. Ulian nyai cang sengsara buka kéné, tawang. Ngadén bang cang mati, ngadén cang bunuh diri. Dé, jalan satuang malu unduk kéné, Dé. Yén kéné, Dé, ulah aluh ngulurin gedeg pasang ngangguang kita, Dé, adané, Dé. Wéh, Dé, gar ke Klungkung, Dé, apa pasang? Nang udah ke Klungkung? Dawan, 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 Dé, pasang, eh. Siap! Begitu. Banyak cincang. Duh tambah cang bangsa, duh tambah cang mati. Eh, Kemamang, duh tulis ada surat wasiat kebaca. Eh, jadi tadi baca, eh. Cang mati, mana baca? Beli, beli mati walas, beli ngoyong, ngoyong. Yang ganti beli mati. Beli tuh senjelakan kalian panak lan turunan dogén nih. Ya walau utang, masalah, genep lah kalian beli. Terus besar nih beli kalian dia. Beli, beli, beli. Sing pada aluh beli kéné kurang beli. Dua beli ya lah. Boleh, minggir, jadi jangan pun, minggir, satu, dua, tiga. Ampun mati jan niki. Ratu Sang Hyang Suratma. Ratu Ratu Betara Indra, SWW, Sang Hyang Widi Wasa, titiang sampun mati niki, dija swargané? Duh. Oké. Mang, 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 ini, Mang. Kal bisa pegatan ini, Mang. Iya. Ini kali samping, Mang. Oh, berarti saya tadi yang mau céléng, berarti. Apa dong? Wéh, Mang. Negak malu, negak, betul lantang nih. Main, main, negak malu. Mula tondén bis né tingalin iraga. Eh, né jani nang ulah-ulah kan malu kena, Dé. Apa né sedang ulah, Cang? Sing ada né sedang ulah, Cang. Ya pantes sing sedang ulah tuh, ulah kadi pajalan, Dé. Wéh, Dé. Ané tuni di daging kantong diri tuh anak ulah pasti. Ulian sing sadar, Dé, bisa mau ulah. Apa ya dia? Kadi ulah aluh kéto bikin magaé ulah pati? Tahu, jeg élah saja, Dé. Alah, Dé kena, hé. Nah, engkén nak ilah, ada Dé. Ati kalau pesan kadi rasa beda bakal melaksana ulah pati. Heh, yang ulah aluh élah ilah, ilih-ilih saya pada sepasang, Cang. Eh, nak sing dadi yang bakal melaksana ulah pati, ora? Yang dia melaksana ulah pati, dia bakal nemuin sengsara, bumi ini bakal rusak, bakal cemar, ulian pelaksanaan dia buka gitu deh. Borain dah, dah. Jadi kan kéné pelaksana. Iya. Yang berajani makejang dadi pahlawan oleh Bikro aja, nah. Pahlawan apa oleh Bikro aja, nah? Kesiangan. Imang jang makiré bangsa, aén makejang sok rungu, sok peduli, ini buat jang rosok, apa yang mati apa kita? Iya, nyén orang bisa rungu kapining beli. Tiang boleh berenang diri. Wéh, kok nyai masih sing tawang kali kuliah nyai dan sengsara. Sangkan tambah aja mati, kami aja mati. Hei, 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 kerja. Mati. Saling lagi mati, bangun, pesingidan. Datang ya, Ben. Mang, gitu, coba. Eh, nang oyong aku. Tuh artinya di mula orang yang negak, ini. Ini, ini lah. Né ada tutur negak, kesurat lan pupuh pangkur kelawaning tutur. Anak sing dadi, sing dadi nglaksana ulah pati sekété. Mapan kenyakitin Sang Hyang Atma, tur maning gumi bakal rusak. Duh, temawinan. Patut iraga ngraksa Sang Hyang Atma né ada di awak iraga té. Wéh, Dé. Ya tutur bang jangan. Pipis sang bang menang. Eh, yang, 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 bang tutur. Cakep kabur. Yang bang pipis, kadas. Jangan senyum-senyum manis. Eh, nang peninggahan malu. Ya, itu masih menang. Ya, balik. Wajar sepupuh, ya. Iya, iya. Oh, itu mana? Itu masih bilang. Tegas, enggak? Iya, iya. Nah, yang semua itu jalan, tuh. Gendong nih. Ya, kalau mau kene. Tapi mau kene. Nang peninggahan malu deh. Capek. Inggih, sampunang pisan malaksana pacang ulah aluh, duaning yéning aluhé ulah sinah kéweh bakal tumpengé. malaksana ulah bakti, majanten punika kabaos asuba karma. Sang Sang. Yén laksanané kadi asapunika, sané jagi kamargiang, majanten pacang ngamangguhin kalarané punika. Yén kamayang titiang, sakadi kawéntenan buahé, majanten wénten punyané, lan karma, wantah hukum sebab akibat, punika sané pinaka cihna laksana, sané kabuatang. Dadi krama. Sang Hyang Atma. Yén sakadi tai kasurat wénten sané kabaos rati krama, ulah patiné punika sawaluya marikosa atma sané wénten ring angga sarira. Ngawi jembar ring buana. Anaké sané malaksana ulah pati, boya ja pacang ngetrak déwéknyané padidi. Sakémaon jagaté pacang taler sangkaning laksananyané. Daksina yadnya. Majanten sampun. Oh, margi sané peteng pacang katutup. Méh-méhan kanerakan sané pacang katutup. Apan élah. Inggih, sané mangkin ngiring sareng-sareng nitenin tur ngrasa kawéntenan agma ring sarira, mangda dangan antuk ngapahayu. Dados ring kawéntenan tri sarirané, wénten sthula sarira, suksma sarira, taler antahkarana sarira. Pancamaya Samalih wénten sané kaucap pancamaya kosa, sané nglingkupin atma ring sarira, wénten anamaya kosa, pranamaya kosa, manomaya, wijnanamaya, taler anandamaya kosa. Catur marga maka sarana. Mangdané sida ngutamayang atma rikalaning maurip ring jagaté, malarapan antuk catur marga, inggih punika bakti marga, karma marga, jnana marga, taler raja marga. Panca srada. Duaning muga ring kawéntenan panca srada, Brahman, Atman, Karma Phala, Punarbawa, lan Moksa. Ring Trikaya. Dalem pisan ring sajeroning kayika, wacika, lan manacika, punika taler jungjung pisan kawéntenan catur prawerti, arjawa, anggara saksya, dama, lan indriya raga. Yén anaké seduk ngasi, Bang. Yén anaké bedak, yéh, Bang. Yén mata ya galang, Bang. Yang penting kan sing tutur. Wah, sing tutur, dosa ngatur. Mencalang dia, oh, penting. Pipis. Wéh, pipis. Itu di beli orang dewek di stres kéto. Aduh. Nah, tawang beli anaké stres ulian apa? Ulian apa? Ulian pepinehné suba sing tektek. Anak ané pepinehné sing tektek, ulian sing nawang kanunduk, tawang beli. Jani tiang matakon. Yén dewek beli daki apa kon beli mesihin? Yéh, kan sampun kéngkén. Kan jani yén pepineh beli lantas daki, apa kon beli mesihin? Apa lagi? Bersih kan ngaji sastra, Bang, tawang beli. Mapan sastra, mateges astra, astra to yén senjata. Bener to, Bibi. Mawinan sastra né satmaka senjata, ané bakal merangi tekan bituané ada jawab beli. Tuh, tekané mawinan anaké wikan raos. Noro, anu mitra mangluihaken warguna rumukun. Ada sing timpalané paling satya lén tekén aji pangweruh pang tawang. Nah, nah, nah. Adén mang belok-beloksan lebokné. Eh, Mang, S1 ya, Mang. Biasané S1 4 tahun, cang 8 tahun S1. Undang pengajian masuk sing ngasané. Wéh, Dédé, mekala saja, Dédé kuliah, kuliah ke apa mau kuliah? Wah, kompak saya jak makejang, mualek saya. Dédé putus kan, Pak. Nah, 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 betul langkah, nanti. Japi dui suba mabunuh ilmu pengetahuan di awak dini bakal bosok. Yén sing laksanayang dini. Biar tekang japa mantra, yén kaslimun dening Raja Muatama. Sing maguna kadi rasa kabisane, yén nu kuwa kene tekene madan akam. Apa buin misi tamas? Jalan dari bareng-bareng ruang uno kita jangan meja. Yén mula disaga idup sang mamoco. Amun nyeno beli nambakin sang mati, sajaba sang idup ngebak-ngebakin bumi. Eh, eh. Gampang bakal raos. Yén ngunduk kang mati, makejang anaké lakar mati. Amungkin kesaktin nih, pasti lakar mati. Oke, itu ben raos. Kalau di wayangé nyén sing apa? Ida Sang Prabu Kresna amuntu saktiné masih séda. Yén aliang beli di Wisnu Purana nih, ada raksasa sakti madan Hiranyakasipu. Sing idang mati ban senjata pegaén pandé, sing idang mati di lemahé, sing idang mati di petengé, sing idang mati di duur, sing idang mati di peteng, sing idang mati di tengah, sing idang mati di sisi. Kéngkén carané mati? Kéngkén carané mati? Betul, raris Ida Batara Wisnu mamurti dadi Narasinga Murti di jagat. Mawak manusa, singa prabun Ida. Raksasa itu matiang ban kukun Ida di Pinaka Sarana. Di pabenan Ida ini. Beten cacap ini matiang, masih mati raksasa. Mapan mula ketatuaning triguna niki. Utpeti, setiti, pralina, lekad idup i manusa pasti lakar mati. Mawinan, sing dadi bakal marigosa Sang Hyang Atma, né ada di awak iragane. Buka tutur di pekan. Keleden pesanane madan Sat Atatayi, enam konsep pembunuh kejam itu, silih tunggil, dé, semuanya. tawang. Né malu. Bunuh diri itu termasuk saat apa tadi? Wéh, Beli. Kadén sai nak ngorang. Bunuh diri itu marika satmané ada di awak manusané. To ané madan jati krama, tawang dé. Jati krama, jati krama. Nyai jati krama. Indak saja to, Dé. Nenem itu ada agnida membakar milik orang lain. Wisada meracuni orang lain. Atarwa melarang ajuké, sastra gena né demen ngamuk, raja pisuna né demen memfitnah. Ané siduri lantas ada ané madan jati krama, maarti marikosa. Itu kan lah urus-urus cangé. Atman-atman cangé, déwék-déwék cangé. Tunggiang repot. Siapa kalian temu ayu, masa dana sarwa ayu. Niata ketemuané ngala masa dana sarwa ala. Tan ana karma tanpa pala, tan ana pala tanpa karma. Yén di malaksana melah bakal nepukin rahayu, bakal sengsara yén ngilar sesana. Cara niti sastrané maosang. Gawé ala ajeng manuntun angiring manutungaken ulah tekén tekan. Nah, mula karma wesanan iraga né bakal ngateh pajalané di subané raga mati. Lénan kéto, manusané ngelah ané madan tri sarira. Stula sarira, suksma sarira, lan antahkarana sarira. Mawinan yén dé kanti malaksana ulah bakti, panyamané bakal kena kasebelan. Désané bakal ngaturin guru piduka, majaru gedé, mapan dé ulah bakti di karangan désa. Yén anggon lima né jani dé. Kéngkén dé cara dé, kéngkén sepédaan dé né. Oh, wong né. Dé satmaka jiwa, sepédaan dé né satmaka raga. Yén dé ngawak, punyah, ampah, lantas tegakin sepéda. Sinah dé bakal ulung, sepédaan dé bakal rusak. Kéto masih. Yén sepédaan dé rusak, bané bocor, ranténé kelés. Sinah dé bakal ulung. Suksmané apa? Suksmané apa? Jiwa kelawaning raga itu cara Sang Panca Pandawa kelawaning Sang Prabu Kresna. Dija ja ada Sang Panca Pandawa, ditu pasti ada Sang Prabu Kresna. Jiwa kelawaning raga pang setata matunggilan, dé, ada kéto. Nah, Bli Dé, dugasé mani ngaco di para sara dharma sastra. Man, man, man. Yén ja mati, ulian lah mati. Ditu ja bakal makurung, di rurung ané peteng ngenak, 16 ketiban kan makurung, Bli. Oh, berarti siutibang itu pang 16, Bli. Mau. Mawinan sukad jani di geguritan catur prawerti ané kasurat olih Ida Pedanda Putra Kemenuh. Ada arjawa malaksana jujur, satya laksana lan satya wacana, angra sangsaya sing mentingin déwék puniki, mukianing dharma naké maosang. Dharmané lantas inget kén raga, nawang minayang beneh kelawaning pelih, tur ngidang ngretin indria. Ané siduri lantas ada indria nigraha, sing ngulurin ikita ngaé corah di déwéké puniki, kéto masih di anaké. Nah, anak pecah leh. Ulian jani magaé ulah pati bunuh diri. Kéwala sujatiné bani nawang. Kéwala sujatiné nyama braya nawang. Ada asap, ulian ada a. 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 Atah lengah-lengah. Wah, ada asapé ulian ada atah lengah-lengah saja. Kemangan, kemangan. Ada asap pasti ulian ada api. Jang buka kéné pasti ada penyebab. Men, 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 apa penyebab? Wéh, jani. Bli Dé, tempel-tempel Donau. Wéh, tempel-tempel Donau. Apa madan kéto? Pura-pura tidak tahu. Bes tawang keadaan cang terjepit, tersempit, ya badan cang besar tapi tetep cang terjepit. Ulian rentenir terus, bang, utang di bank bertumpuk. Ada tidak juari milihan cang dah apa? Cah éngkén maksudné? Pipis. Kat siduri lantas kadén Bli Dé ada gitu. Kurang cang pedidi, Mesra-mesraan ajak gabuané toton. Misi maigal-igal, misi mamanjing-manjing. Mun mula ci demen kén kuda cang, kejuang kuda cang. Wéh, sing. Sing ada keneh tiang kejuang kuda nak saya. Ah, sing, sing, misi makéné, makéné. Kejuang. Wéh, sing. Iya. Kita keras-keras. Sing beli deh, oleh sama dia. Cang sama barak, cang karakter. Suang sama. Tak bisa, sini. Tak besar, ya. Otak besar, ya. Tak besar. Pas olih, cang, adi makan mas, makan lima, makan batis, sama gigi. Ni, besar-besar, ya. Mun mula di minuman, mau juga saya, mau. Aneh, ya, mau. Wéh, beli. Iki, ya. Kéné kok bisa tentang tawang duit yang setrek lakonan sama beli. Di mana apa cak seru kemarin? Beli, beli taén sing kamu ngene. Apa sing dimakan? Tiang nak lakon milu festival papan gegirang di désa beli. Mula di désa beli nggak beli anak. Sing menang apa kamu ini? Hah? Beli, takut lagi malu beli. Apa dia takut? Beli tiang turunan beli. Rasa kita tiang turunan beli. Tawang beli. Kanti buat yang kelas berat tangan beli. Tapi beli tuh sing taén yang anak beli tiang. Tawang beli tuh sing taén yang meninggal meninggal tiang beli. Tadi dia lele. Diolas beli diolas. Jadi bang yang ngenten di basang tiang ya. Mun pupuh ginanda lan pupuh marandana. Enak bisa, anu, ngeleset basang, ngeleset aja. Wah, cek ini malah dulu sing ngerti saja mikir ini, nah. Bang, kurang mikir ini yang isin keluar, tinggal kan kamu tak? Nah, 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 adék-adék malu mila. Yang gelak, yang gelak, ada malu mila. Pak polisi mau gelak, lihat, lihat, lihat. Nah, dia gelak tuh masih lihat, mau gedé itu, awak tuh ngeliat gelak asli ya. Nah, mila. Nah, jadi nyén tuh ngendingan pupuh mila itu, mila. Ah, Mbok April, ngendingan Mbok April. Mak pangné ada ganggu. April ngendingan besik, mang besik kan ada. Nah, yén suba kéto mila, mak pangné isin keneh mila, mila ada lokasi kan. Nggih, nggih. Nah, yén suba kéto jalan ngantuk. Peringa kéngkén isin keneh kurenan déné. Mirip sing taén yén dé ningalin munyin pianak, munyin kurenan dé jumah. Jani ada selah, jani suba ngelah kelingan. Beli, né jani, pedasin pesan ban beli madian. Buat isin keneh tiangé beli. Sing ja ada dadua tetelung ané ada di dasar keneh tiangé. Tuah abesik kapining Beli Kikil. Tuah Beli kurenan tiang. Ané sanget tresnain tiang Beli. Mapan tuah Beli tongos tiangé nglantik. Ukudan tiangé magantung ring langan Beliné, Beli. Yén dadi tiang ngidih kapining Beli, suud ja Beli bakal ngulurin kitan Beli ané tusing pepegatan. Pianak rabi. Jalan, jalan ja jani tolih. Pianak tiang kurenan Beli, ané mula patut titenin lan upapira Beli. Beli malamun, tan lanturang sedek marangganan Beli, suba sing kuat keneh tiang. Lamun kéto Beli, coba. Yén jani suud ja beli bakal nyalanang momo beliné to, apa buin lah damel judi. Kanti nelahan Sato waluya beli ngetohang hidup beliné padidi. Bilih-bilih kanti telah suba sekayané sangkaning beli majudi. Nyilih pipis. Ené jani ulian sesai beli kalah. Lah, dadi rasa pipis beliné, ditu lantas beli kemu mai nyilih pipis kanti pinjaman online, sing masih kuangan alihan beli. Judi online sing Lénan tekén pinjol, ditu masih judol, judi online, sing masih suud-suud lakar jalan beli. Dija tresnané pidan. Dija kapitresnan beliné dugas pidan, tresna dugas marep makurenan. Hidup tiang luntang Ané jani satmaka punyan kayu ané lakar glanting tiang empak beli. Kapitresnan beliné ngangsan ngilang kapining déwék tiangé beli. Mawastu idup tiangé gelara-lara beli. Yan ora beli Subilang tiang maan selah ngorahin beli, jeg beli setata panglas lan memedih, jegég padéwékan tiangé. Jangan marah-marah ya. Yuk, Bang. Né kéto-kéto yén aliang saé, ya cara Kumbakarna natab cita, Mak. Memang. Ini ngoyo sih ya. Yén cara tiang sing nyak cara Kumbakarna natab cita. Nah, apa cara mana? Kéngkén cara film Marsha nyeber. Oh, bagus kan? Oh, bagus kan dia cara artis Rusia itu. Aduh, tapi tiang ini banyak yang ngenduk. Jaja uli anggon medal. Becik. Limané umah suud gila. Becik. Uli jani beli sadar. Berubah demi Ira sayang. Ila, Ila, ada Ila, Ila dah. Daripada Ila idu, Ila idang. Kéto, nak Ebrite, anak luh to patut jaga, patut sayangan, mapan anak luh to saktin anak muaniné, Beli. Bener to, Bli. Dija ja ada anak bakal ngenisang anak luh. Ditu ya bakal luh. Cara di Satuan Mahabrata. Hah? Dugas Drupadi kalalungin di tengah pajudiané. Hah? Oké, kéngkén dadiné. Kéngkén dadiné to. Oh, Bratané, Bli. Kéto masih cara di Satuan Ramayana. Hah? Dugas Déwi Sita kenisang olih Prabu Rahwana. To kéngkén dadiné. Kéngkén dadiné. Sinah uug aling gapura. Sangkala ané ngenisang ané madan anak luh. Pokoknya untuk masalah cinta, sip deh. Gini, gini. Di kéné kéné, jeg dot pada tiang bin matakon, Bang, ini. Kéné. Sekan dia ngalih pinjol, ini. Unduk itu saja, Paman. Badah. Bener apa yang mang kiriman pesan ngakonin Blité, kok? Oh, iya, masih misi ngancem, Ben. Saja nih, beli ada yang juga, Mas, masih pesan ancaman gitu. Nih kan saja nih, pinjol kenapa tuh cara beli ulah pati, sing beli ini nang lakar kena. Kurenan, nyama, méh ketimpal beliné masih lakar kena, ulian beli sing bisa ngeratin bioné. Wéh, Bli, tiang kal nyekan, Bli, Bli. Sujatiné pis ané silih-silih itu anggon beli kena. Anggon, anggon uluk-uluk. Apa? Jadi penipu? Aduh, beli, beli. Sing kéto nyen, April. Anggon beli judi. Kan udah beli menipu orang, beli. Adané kan berjudi. Judi. Jujur dilarang. Yé. Oh, nengké mendung. Terus kéné dadakan jago. Ilah jalan to, ilah jalan melarang. Nyama melayu pisaga nyang bekedek bekenyuk. Ya, wis dah tau melarang. Yang kéné hidup dah kalau munyin ngajak di gambarane. Lo kéngkén munyin ngajak di gambar, nih. Bentuk, bentuk dogén. Jeg Blité, kok. Bé bébék, bé guling, bé kedék, bé misi ngeling. Tapi jeg mara kita makamang di Sunduk, ya, Blité. Mara kali rasa Blité bakal masesel. Wéh, Blité. Né jani orahang men, Blité. Tuh, Blité bakal sebet apa buin Blité dadi manusa, maurip lantas di jagaté. Oh, gitu. Ya. Mawinan baca kapan-kapan sarwa samuscaya, né. Ané suba kasurat olih Ida Begawan Wara Ruci, Blité. Apa isiné, Mas? Ri sakuéking sarwa buta ingkang gapawang jumawa kumawiaken ingkang suba asuba karma. Apan ingkang dadi wangku utama juga ya, ninitangian mangkana sida cepulung awaknya saking sengsara, masedana suba karma. Ini nama saya itu. Apa ini, Mang? Nak dadi manusa, koné ané paling mautama maurip di jagaté. Mawinan manusané nyidang binayang cempene kelawan benahe. Apa ngranaang? Apa ngranaang? Idepé ané ngranaang. Saja, Gedé. Keutamané dadi manusa, supaya nyidang nulung déwék iraga puniki, uli ané madan kasengsaraan. Tawang beli madasar ban apa? Dasar ban apa? Sing ja ada lén tuah madasar ban laksana ané luwih ané madan susila. Oh, susila. Oh, dasarné susila. Ah, tawang kan, tuh. Oh, susila. Ah, susila kan? Ah. Ya, susila kan. Anak tuh suéna waé oleh dina. Jadi kan malu. Susila ini kan orang ini. Mana kali kepala besiar ya? Wéh, Gedé. Sing susila to maksudné. Susila to tawang, Gedé. Apa to? Dasar laksana tur kewajiban manusané ritatkala maurip ngangkat jagaté. To ané madan susila tawang, Gedé. Mau beli jejak? Oké. Yén dadi beli ngimbuh ini. Manusané lekad di guminé pasti ngelah masalah. Kéwala masalah itu ngurangin iraga kuat. Ida Sang Hyang Widi Wasa ngicénin iraga masalah, mula sangkaning Ida sayang. Mawinan, da uberé kebahagiaan itu. Mapan suka duka itu pasti, lan makejang pasti lan nampi. Beli, yén dadi titiang curhat beliau. Bekudang pura kangge bakti nénjang. Antuk nénjang banten, peras panjenengan guling pabangkit, nas pengen nggih sakit. Kala sing taén tepuk énjang suéca iki. Pinunas ja sing taén ngawang-awang. Ratu Betara apang selamet rahayu. Ratu Betara apang tiang sugih. Ratu Betara apang tiang dadi énggal CEO. Ratu Betara pang selamet rahayu, sugih makété-kété. Kéwala sing ada, sing ada madampingan suéca kalawan bakti beli. Nggih. Kadén mungguh di geguritan Sucita Subudi nggih. Jenek ring Meru Sarira. Pasti tiang maka suci. Apa artiné? Nak mula di Meru sariran iraga Ida Sang Hyang Widi Malinggih. Mapan Sang Hyang Atma itu mula wit saking Ida. Cara niki surat di Panca Sradané, percaya tekén ané madan Atma. Percikan kecil Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lénan kénto dek ada suba nawang. Brahman, Atman, Aikya. Brahman kelawan Atman itu nak tunggal, dek mau besik. Satu. Bener. Mawinan, sayangan pesan awak dene. Patuh cara subakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Nah, ingetang yén to beli, liu anaké sayang ngajak beli, kéwala beli ikonin tangga. Mapan beli padidi ané tusing nyayang déwék beliné. Pasti yén cara satuan di doa tua né. Men kénkén kesatuané beli. Nah, né jadi lantur ambil apa deh? Nutup-nutup itu kan atau pupuh Adri kelawan Ginanti yang sing beli. Nang balen-balen. Dina aja. April yang kemarin. Iya, iya. Yang suba itu nyén yang lega sih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané sami-sami. Sami sampun rauh. Nawakan titiang, tiang, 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 tiang. Kenyal putih, ti, ti, ti. Sané mangkin titiang pacang nyih nayang angga. Wastan titiang I Madé Kiki Sudarma Putra Diatmika Angkara Sutra. Adi kelangkang kéto, ada gedé, gedé. Mati to gedé. Yé, artiné, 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 oh, artiné. Artiné, artiné. I Madé. I Madé? Oh, pasti ada nomor? Nomor dua. Dua. Men Kiki? Kiki, pang hidupnya selalu bahagia. Kiki, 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 Kiki. Sudarma, apa, Bli? Kicau, apa, apa? Sudarma, eh? Sudarma. Su ingaraning luwih. Darma ingaraning apa dah? Kewajiban. Nah, Sudarma kewajiban luwih. Nah, Putra Diatmika apa? Nah, kan kéto ya. Putra Diatmikaé, papah cang madan Diatmika. Cang putra papah Diatmika. Father Diatmika, son Kiki. Menang harus suto tiang nawang deh. Gitu. Cek pasti mau beda lengkap di hari Selasa. Nah. Salah. Cang lekad Tumpek Kandang. Nanang cang lekad hari Selasa. Jadi jika dikumpulkan menjadi satu, I Madé Kiki Sudarma Putra Diatmika Anggara Suta, anak nomor 2, yang selalu bahagia kiki kiki kawannya, yang selalu menjalankan kewajiban dharma yang baik, anak daripada Bapak Diatmika yang lahir pada hari Selasa. Sekian, terima kasih. Nah, Bli, anggon cang menin padéwékan tiang. Ageng-ageng sadar ya. Pang tiang negesin demi ngene. Nah, pang kéto, mangda tangga. Nah, né jani ninggal ngending Adri, Adri Ginanti, kéwala tangga, deh. Dah dua di negesin cepong sing kan? Aduh, telu Bang Bli, dua aja negesin ya. Nah, yang sebab itu jalan aja langsung. Urin-urin kan masalah. Ini kan. Beli Prada angon srénan. Dinda, I love you, sayang. Sorry, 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 deh. Dinda terus sama teman. Oke, itu keliru, guys. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané banget wangiang. Atur uningayang titiang kemawon sami manusané ring jagaté. Namung sané kabaos catur bekel. Silih tunggil wantah lara. Duaning sangkaning i manusa setata kakuwubin antuk indria. Inggih, indria sané saking ati. Janten sampun indria sané nénten becik, sané setata kaulurin, punika ngawinang sengsara. matuang nenen meseh sané wénten ring sajeroning angga sarira manusa, punika sané kabaos Sad Ripuni. Oh, pertama indik babagan Sad Ripu punika, kapertama wénten kama wiadin nafsu utawi kita. Kita nika kaulurin matuang raris sané kaping kalih. Inggih punika loba wiadin moha. Selanturnyané wénten mada moha. Risampuné paling raris metu kroda, mamedih wiadin prakedegan. Sané kaping untat saking babagan Sad Ripu punika wénten matsarya, laku dengki, iri hati. Demen nepukin anaké kasangsaran. Nénten demen yén nepukin anaké ngamolihang kabahagyan. Janten sampun parilaksana sané kaon kadi asapunika. Sané pacang negul Sang Hyang Atma nénten prasida lepas ring maya padang. Élingang puniki sané pacang nuntun Sang Hyang Atma mulih ka tanahé wayah nuju genah sané becik swarga, napi sané kaon neraka. Ida Dané sareng sami malih atur uningayang titiang. Wénten makadi satua wiadin cerita sané becik pisan anggén pratiwimba urip iriki ring jagat. Indik carita utawi satua punika, boya ja wénten yos wantah satuanipun midaka indik satuanyané inggih sapunapi? Nénten naenin ipun ngrasa lega ring uripnyané. Ring napi sané sampun katampa, ring napi sané sampun katampi olih ipun midaka. Pinuyanipun midaka setata ngulurin. Nénten ngantos kalah, setata mamanah. Setata miku déwéknyané puniki, ring sikut anaké tiosan punika sané makawinan sakit rasa. Sapatutnyané iraga dados manusa nyuksemayang bersyukur napi sané prasida kaicén olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Beli tangkil di tenganan. Becik. Beli gabus, beli suweg. Becik. Sing madaya ngelah kurenan, yén suba bagus, buin misi dua. Asal nyai bani ngajeng beli, jeg kebing-kebing ya, ya. Kéwala tu dia cara sekarang, apa tajam bedanya kita. Nah, nyamuk raya jak makejang. Né jani jalan pupulang wicara né. Angon bekel ya raga jak makejang, angon bekel aja. Buka satuané né dewa tuané. Ada anaké luh dewa tua, nu ginané tuah ya, ke alasé alesang. Sedek dinganu, né dewa tua lakar jalan ka peken, nepukin lantas anak muani. Jeg ngrimik né dewa tua. Kéngkén pokokné kéngkén, Bli. Aluh, dah sudah tidak muani ya. Awak gedé, bayu gedé, ninting saang aluh, majalan ka pekené lah. Lantas mapinunas né dewa tua. Kéngkén pinunas, Bli. Ratu Sang Hyang Widi Wasa, madak tiang pang dadi nak muani. Disubané tiang dadi nak muani, pasti aluh, pasti élah, lega idup tiang di gumi. Dadi nak muani ya? Jeg dadi nak muani ya, Bli. Bo pang dadi nak muani, di pekené nepukin lantas mantri pasar. Jeg biin ngrimik né dewa. Tuh, kéngkén pakrimik né. Aluh, jeg dadi mantri pasar. Majalan ka pekené sing mapan-apan, ngantek di pekené nudukin pipis pedagang makejang, lantas mapinunas buin dewa. Pinunas né. Ratu Sang Hyang Widi Wasa, madak tiang pang dadi mantri pasar. Disubané tiang dadi mantri pasar, sinah aluh, sinah élah, lega idup tiang di gumi. Suba lantas juga. Jeg dadi mantri pasar né dewa tua. Suba dadi mantri pasar, suba lega. Apa lega? Bo pang dadi mantri pasar, nepukin lantas patih, dot dadi patih. Dadi patih. Bo pang dadi patih, nepukin lantas raja, dot dadi raja. Dadi raja. Bo pang dadi raja, biin ngrimik. Oké, ngrimik né. Adéné kadidiané dadi raja di gumi né. Jeg nu liu musuh-musuh né. Raja-raja né léné nguasain jagaté, ditu lantas ia mapinunas. Pinunas né. Ratu Sang Hyang Widi Wasa, madak tiang pang dadi raja di raja, ratu di ratu, nguasain jagat. Kondén kadi rasa pragat pinunas né, suba saner tatib ngemasin padi. Akut sing itu lagi nak bagus ya. Jadi gitu? Mau saya nak cang bagus sih. Suksmané apa? Suksmané apa, Bli? Nyén ja, sing taén merasa lega tekén idup né. Sing taén nyuksmang idup né, jeg setata merasa kuangan. Jalan jadi suka. Di keburin, di kekawin Arjuna Wiwaha. Ya, mariku bapa méweh kanggo karyawan kinuluran. Pinaka halang ikang rak, yang raga bak. Artiné, Bli? Anak mula ngéweh, yén bakal nguwuhin indria, apa sing kakan? Kéwala yén setata bakat ngulurin, sinah dadi penyakit bumi, pamuputné bakal nemu ané madan sengsara. Oh, anu deh, Bli. Nah, ulian tutur Bliné, itu masih gampang raja. Ngingetin tiang sadar, ya. Apa ya, ada di negara, wah, nyalana catur prawesi, catur marga, bakti ring diwiti, mlajahang awak, mlajahang déwék, ngretan satabadane sapitu indria, ngretan satata tanyi, panca srada ning petang tiang. Kéwala tiang nak jelema masih. Anu apa mabelin bébék, angsah-angsahan, majantuk bébék masih pangsa-angsahan. Suwun yén beli iri ati tekén anaké lénan, nak makejang pedomané patuh. Bli Dé, da yén sika anak lénan anggona, Bli. Saja, Bli Dé, anak lakar ngaénang sakit, kéto, Bli. Apang sing sakit ulian sikut. Jalan kali suka ajak makejang. Jek sikat. Kéwala inget, Dé. Élah itu ulah. Élah itu. Patut alih. Disuban élah alih. Banyak idup di ragané aluh. Disuban idup aluh, Bli. Sing dadi ulah aluh. Jalan jani kumpulan wicarané. Yén suba kéné, maka sinah sida katuju ané madan Atma Kertih, jiwa sida parisuda, memuliakan jiwa parisuda. Nah, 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 Yén pét pradé ada né menying beliné tuna liwat beli ngidih pelih kan ajak dé kéto masih nyaman beli jak kejang. Oh, cang ya masih nénénan apa ya ada di nani buang yang di nulung-nulung jak cang. Lo, ané ke cang nah. Nah, beli. Layang-layang kita mulih. Udah berangkat. Sayang, aku gini-gini. Nah, da to nyén lantang beli. Iraga dini makejang nak manyama. Apa itu? Yén suba nak luung iraga manyama dini jeg pasti jaen. Apa itu? Tegak jani beli ngalih daran nasi. Jangan lantas daran nasi beli. Kéné suba munyin beli. Nyam, nyam. To suba ngadan nyama beli. Dé. Kéto masih yén tiang nyaman gitu ya. Hah? April nyaman gitu ya. Ya. Kéto masih mau Dinda nyaman gitu ya. Ya. Yén suba luung iraga manyama jeg pasti nyaman gitu ya. Oh, gitu? Mawinan ada nak ngraosang nyama praya kanti. Oh, tidak tuh. Nyama, paturu nyama, iraga nyaman. Nyamané ngwetuang braya, braya ngwetuang ruyut, ruyut ketua, pang kanti tua iraga manyama, disuban tua iraga manyama, pang cara kanti nyutuké seimbang. Nah, yén suba lantas kéto, nyapa cara slogan Kota Denpasar? Apa tuh, Mas? Wasudewa Kutumbakam, kita semua adalah saudara. Betul, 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 betul. Nah, yang mau gaya yang ketiga, jalan jani raga mapamit, maka wesanané atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mapamit titiang mapamit. Ngajeng Ratu Ida Dané, sané sampun. Iwang atur, titiang atur, sangkangkung aring atur. Singgih beli beli kiki. Bapak Ibu hadirin para pecinta seni yang kami hormati, demikian tadi telah kita